Recuerda que para ver más información o comprar este artículo, el link te lo dejamos en la descripción de este video. Acerca de este producto. Marca de verificación negra teclado modular. Glorious PC Gaming Race trae con el GMMK-TKL un teclado mecánico modular en el que los interruptores y, por supuesto, los keycaps se pueden intercambiar a voluntad. Los interruptores Gateron Brown están incluidos en esta versión, y pueden complementarse o reemplazarse con juegos de llaves adicionales. Marca de verificación negra interruptores opcionales. El GMMK sigue un concepto interesante. En lugar de extraer o reemplazar por la fuerza los interruptores del teclado con fuerza o soldador, los interruptores de Cherry, Kyle, Gateron y Co. simplemente pueden retirarse y reemplazarse. El GMMK modular ofrece innumerables posibilidades para personalizar el teclado. Marca de verificación negra características. El GMMK ofrece toda la comodidad de un teclado profesional, como antifantasma completo con NK rollover a través de USB, botón de Windows con llave y un cable USB 2.0 de aproximadamente 2 metros de largo con cubierta textil para conectar el teclado. Marca de verificación negra iluminación LED RGB. La iluminación RGB que incluye 18 efectos puede activarse por combinación de teclas, configurarse individualmente y guardarse en un perfil. Opcionalmente, puede utilizar el software adjunto. No se necesitan controladores especiales, el GMMK funciona bien en Mac OS X y Linux. Marca de verificación negra atención, esta versión ya está equipada con interruptores Gateron Brown, pero, por supuesto, puede adaptarse completamente a los deseos del usuario. Para ver más información o comprar este artículo, el link te lo dejamos en la descripción de este video. Gracias por visitarnos y te invitamos a que pases por nuestra web comprarmejorestop.com para que veas las últimas novedades en distintas categorías.